pherangke pi non la bangso long walk to justice copy pasi ke deng nang kop ma la pen central committee pan copy pasi parjupon pedat ma la pu la bangso along stamenli hin pen tithini am piklam don po age hai sarang tong ing ti ka thar la pen age hai sar dan sorong par la pen sip son nan se alang letum la pen la long walk to justice po along dorapet dawrapet klem rapet area sangho atum phan an stame copy pasi la bangso asai ke deng nang kop pa putha ba kedam tang ani pen an stame ke che ke be amen kang thanji la pen non tribal voter list an kang thanji pu la bangso chi song along central committee pen kaching wai ka vedat aputha bang ke niltum Chinthong arat mate karbiang long arat atum stame kamang hudun dukok lo alang litum kopi ko son se chingwai vedat ma la bangso aputha bang ke niltum sisi along anta la bangso chingwai vedat pa aputha bang ke niltum klar dak non mat ke thang nat abirta tan niltum long lela alang litum kopi aning kama tha pentong malom so por la pu claim te chawji pu dam te chawji polang litum non long walk to justice polang litum claim ro peda ro peda tum kopi ko sol pentong kaching wai kaching sai ki do pondon ni la kai non man litum sisi long abirta long pami mena tangte bangso ka chisong de do or die long walk to justice bangso ka chisong long armu ke do lo tangte bangso armu do open ta nang litum central committee hin ba bangso armu ke do lo tangte bangso nang litum bangso central committee members alai spokesperson ang tong ingti ka thar bante kapre ka songya potum hanta bangso song ban ing than ponjima non amat litum sisi da Chinthong sisi committee mate kapre homo Stevens tame kama tha pon abang kala pulo to long walk to justice kedam abang phubang phiatum aphan stame phuruni sike kichok chiang deng nang le ro ta du la sila phuruni sike kichok chiang ke len along pera bang ke kichok cha bang phubang puthot ke mesen amuni along nang ke iphan mesen ben nang ke japon amuni along yong si puthot dia chu hangdam thu pulo tang te la ke kang than poni ta akena abi la pen la bangso APHLC pa song long pen long walk to justice kidam atum la pen kapre mun datum la APHLC long krem rapet dam rapet amuni atum long walk to justice long dun depin atum aphan positame la pu pangrum rapet kaya teng kaya mang do rapet thak rapet ason te messenger ma pasin dil tum Chinthong arat pen ke chuneng dida pen ko son si kai teng pu kapaching lung bet ji pan ke na tum benang bori do ni tum son taxi dak Chinthong long ri long same non mat ke la pu theory size do bom lo o phet same na le tum non pini pena bang bo la so long walk ke dam abang ke ing ton pen central committee tum pen ki chingwai pen na le tum ki mesen ang deng chikroi pen central committee abitung la pen ke na le tum non long walk ke dam abitung ton na tum chingki chingwai de da pi press meet do pen kar biang long atok anu ara ta thum pan stame na le tum ning puthot ning pathe glong alam lon ke than je fansi ni le tum stame na tum pan apor nang cholang lo la pen ke ako ke mesenye fansi na le tum deng bek po pusi ni le ning chelo ate ile tum kaching sar jai ga kar alang di non ke sar butor ko anon nei tum karbi aphan ke sum pen jok nei pu alang li ko anon nei li tum phan nang e thanang gi mu pen jok li tum piniar ni bang ke penangan gi li tum chini don lo la si ili tum sar jai ga thar e tum kaching hon sar jai ga thar nang e japon asong APHLC bang APHLC song long bang ke ajat alam alun boy le do postame sar jai ga thar nang ke japon along bang si ili tum ajab dong chip po si nang tum piniar ni lak long walk ke dam bom korte injur akorte tum finance tame ning chethelo lagi e biga bilo athe ko people away po bang ke non kedam ta ans tame central committee bang ke iklai vet sulu la pen ke ang tong ti ke hai tum tame alang li tum sta non mat ke bitem bang alang tum chiere la ki erdon thap ke hala opposition to la BJP long to bom
là BGP IT cell ka chikrong tu la pen ke SSC long do bom alang li tum la opposition party tum si la soa AB mang kenang ke thak don ate ko people sinang thak don lo alang li tum chichini lo BJP tum same non MP kilik long mang ke la tum pan pachitor phun phe polote nele tum BJP bang ke rem vek po bang ke chini lo ate nili kipu idam da ate bang ke la lo pinya ni Chinthong son da MPS kim elong da wet so dang taxi Chinthong da de ka homustis da me alang liye aja da skim da wan pi tek te la pen ke prek da wan tek thilo bo bang ke chin lo alang li radio wan lo jan lo la hai chon na la non connecting de hai ke claim taxi la si la e bi bang ke la ke non sarjai ka thar dotik abang ke e bi bang ke la bang ke avilo ako AB po bang ke nil tum kadu ko beta la bang ke chikoy de la pen Chinthong arat de dalo karbiang long arat tum stame pinyani APHLC a meeting kidun ko ano ni alang litum chirung cherek pen a meeting kidun mang ke je nang tum morni si arni arleng nang ong pen nang tum AB che tha ko po aphan le alang tum chirung cherek pen meeting na kidun takali pote alang litum kidun bang ke la lo je nil tum ka chinghon sarjai ka thar texer alang li ke nut IAS retired tang lo alang li ke role lo ron ta texer la pen ke aron ta tek pami pa ning ka chithya join si pinyar ni ke dukela akar biara tum stami la so song lo ke bang lo